dalam keadaan kurang fit. Virus dan udara dapat menyebar melalui apapun, salah satunya yaitu melalui udara dan air liur pada saat kita batuk maupun bersin. Maka dari itu, terapkan etika batuk yang baik dan benar. Di video ini kami akan memberikan contoh perilaku batuk yang salah dan etika batuk yang benar. Selamat menyaksikan. Demikianlah etika batuk yang baik dan benar. Setiap orang berhak atas lingkungan yang bersih. Lindungilah kita, keluarga kita, dan semua orang-orang di sekitar kita. Cegah dan kendalikan infeksi dengan menerapkan prinsip-prinsip pengendalian infeksi. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Jangan lupa ya. Terapkan etika batuk yang baik dan benar dimanapun kalian berada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.